Hola gatitos, ¿cómo están? Espero que estén de lo mejor, yo también. Y pues acabo de oír unos ruidos extraños que me dan miedo. Por eso voy a revisar, no sé qué. Acabo de oír unos ruidos extrañísimos. Voy a ir a revisar y acompáñenme. No sé lo que puede pasar. No sé si me pueden secuestrar o qué. Era mi abuelo. No sé cómo mi abuelo podía hacer eso, o si era otra persona, pero estoy segura que fue mi abuelo. Ojalá no hubiera sido otra persona. Ok chicos, hasta acá el video de hoy y